Et ecce, velum templis hissum est in duas partes, assummo usque deorsum. Et terra mota est, et petre scisse sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum qui dormierant surexerunt. Et exeunt est de monumentis post resurrectionem meus, venerunt in sanctam civitatem, et apparuerunt multis. Centurio autem, et quicum eo erant custodientes Iesum, visu terremotu et hisque fiebant, timuerunt valde dicentes.